Léo le petit souris et la quête du silence. Léo le petit souris vivait avec son grand frère Hugo dans un minuscule trou de souris. Il n'était pas très grand, mais il était chaud, douillet et confortable. Les deux frères dormaient blottis l'un contre l'autre dans de petits lits fabriqués avec de la laine toute douce et des morceaux de tissu soyeux. Leur trou était caché à l'intérieur d'un mur. C'était Hugo qui l'avait choisi bien des années plus tôt lorsqu'il cherchait un endroit où s'installer. « C'est l'endroit idéal », avait-il dit. C'est dans le mur d'une chambre, dans une maison humaine. La nuit, c'est calme et paisible. Et il avait raison. Chaque soir, bien au chaud dans leur petit trou, Léo et Hugo profitaient de longues nuits de sommeil profond. Ils faisaient presque toujours le même rêve, des rêves de fromage. Du fromage crémeux, fondant, surtout du cheddar, le préféré de Léo. En général, tout se passait très bien. Mais il y avait un petit problème. Hugo ronflait. Certaines nuits, Léo se réveillait en plein milieu d'un merveilleux rêve de fromage, dérangé par les ronflements de son frère. Parfois, c'était un petit bruit de reniflement. Parfois, on aurait dit que Hugo riait doucement dans son sommeil. Léo trouvait ça plutôt drôle, sauf quand ça le réveillait pendant le meilleur moment de son rêve. Alors, de temps en temps, il se surprenait à penser « si seulement j'avais mon propre trou de souris, un endroit où rien ne me dérangerait ». Une grande décision. Un matin, pendant le petit déjeuner, quelques miettes de pain grillé, bien croustillantes, Léo annonça sa décision. « Hugo, je crois qu'il est temps pour moi de trouver mon propre endroit pour dormir. Je suis presque adulte maintenant, trop grand pour partager un trou avec mon grand frère. » Hugo sourit. Il reconnaissait bien là son petit frère, toujours curieux, toujours prêt à grandir. « Bonne chance, Léo, » lui dit-il doucement. « Mais n'oublie jamais, il y aura toujours un lit pour toi ici. » Ils se firent un gros câlin, puis Léo partit à l'aventure.